Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mundolole amayi abambo nthawi ino titamaliza kumva kulira kwa Banda, tisanamalize ndili ndi ana amalemu Banda kutsogoloko yapatse mwayi nawonso alire tsiku la chisonere. What do you do for the family? I remember my father, what he did for the family. Take his own here, the boys started a couple radio and carried all the way to 2 state houses. And finally, to the top broadcaster, he dreamed to be over as a young man, the Director General of NBC. He was respected, awarded, trusted by presidents. That's a story that's already been told this week by the papers, by the president himself, by the people warning him through the microphone. I want to tell you the story, never carried by a microphone. The only story this family knows. To my grandmother, he was never a Director General. He was still just our son. However far his voice traveled, how many people looked at him for answers. When you walked through her doors, she was always her son. She's a boy she raised from very humble beginnings. My father, Banda, was born and raised in this very neighborhood. Losing him is not losing a public figure for my grandmother. To her, she's lost a son. To his sisters, brothers, our aunties and uncles, he's a brother who always showed up for them. He was someone you called when something needed fixing. When a tradition needed a steady voice, Banda, my father, our father, he was the one to provide that voice. When the family needed to be held together, he took on that role quietly and never made it about himself. I know you want us to be strong, but for us, our pillar of strength is gone. To his wife, Linda, our mother, he was a version of himself most of you never knew. She saw him when he was tired behind the polished voice on the microphone. She saw him prepare for his biggest interview, and she also saw him exhausted after it.
she married a broadcaster, but she fell in love with another man underneath. A joyous man, always wanted to show. A loving man, gave to his community. And to me and my siblings, he was our proof. Our proof that you could be from humble beginnings to a national voice without losing yourself along the way. He didn't just tell us to build something of ourselves. He showed us every single day what it meant building. Something meant when you did it with hard work, with integrity and honesty and God fear. That is what hope meant to us, to me and my siblings, to my mother, to our congregation of Word of Faith, to my aunties and uncles, to many more members of this community. He was a light and hope for many. This is what hope meant in our house. Not a word we use lightly. Hope meant if my father said we could do it, we believe we could do it. When the family faces a problem, you always find a way. No matter what it meant to him, he worked himself to find a way. And now that hope is gone, I want to stand here and tell you that it's not so. Because everyone I've mentioned here feels the exact same way. This is the exact same way we feel. I don't think the hope like his dies like that. I think it becomes something we all have now to carry for ourselves, for each other, for each and every one, which every member of this community, you have to carry that hope. He gave us so much hope that even losing you was left with nothing. Everything he poured into us, into each single one of you that is here, to mourn his death. Let's carry it. Let's help each other the way you want it. Rest now, Dad. You will and will always be in our memories. Allow me to quote my father. Mulindine, Banda, Mwambo, thank you. Pepani. Kumene kunali kulira kwa Banja komanso ana maremu Banda. Pamene Banja likulira kuti lathyoka, ifenso tonse tikula nanu limodzi kuti tathyoka. Mundilole amayi abambo chifukwa cha nthawi aliyense amene adzibwera mzimu itana kutsogolo kuno tilankhule pang'ono, komanso musalemekeze wina aliyense, kupepesa wina aliyense kupatula kwa Banja, komanso amene akuyimira president wa dziko lino chifukwa ena onse
ndatchula kale. Pali mafumu ambiri amene atiperekeza tsiku limeneli. Ndakakonda ndakaitana onse kuti abwere adzatilankhule mmodzi-mmodzi, koma chifukwa cha nthawi mundilole mafumu kuti musankhe mmodzi wa inu kuti abwere kutsogolo kuno. Pali ndithu mfumu Kumbachire, manso a grupu, manso atiye kunthembwe, ndikupempheni okwimirani atha kubwera tidzamve kulira kwanu. Zikomo kwambiri mafumu. Tifike machangu kwa mfumu. Pepani, Chief Secretary, amene mayimira President athu, Professor Asa Peter Muthalika, Pepani. Akubanja nonse. Pepani. Chifukwa cha nthawi inenso ngakhale pachama ndi yankhule. Ninonso kuchira kwambiri. Chifukwa cha ifa imene yachitika pakati pathu. Mwana wathu Banda Banda. Anatibwirira mbendera ya Banda kuno. Kumaso ukhale kumwera kosekuno maso dziko lonse la Malawi. Khala wankulu ndipo alutsa mawu. Ndakhudzidwa kwambiri kuwa ndi chaka chatha chomwechi chimene anafika ku nyumba banja lonse peza pa grupu ambanda afuma Kumbachire atchulidwawa mayi akwawo azemwali awo. Ndiganizo nina kuti adzandipemphe ndipeze tsiku ndidzacheze agogo wawo. Loka amene sidachitike fika pano ndibwera pano pazovuta. Ifa iyi yandikhudza kwambiri, koma ndipemphe kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Asa Peter Muthalika amene mwawayimirira mukatithokozere kuwa anatigwira pa mkono kutenga mwana wathu pasi amene anali. Sizophwekayi mukatithokozere, komabe ngakhale tativuta moteremu asandisiyeso ikutheka kuno kupata kaya kuchikale kumwera kuno mayena ndiyena tinda nyamata ena hata sotigwira pa mkono ndikapena bagi. Mbiri yawo Banda Banda kumbali ya ine ndibe naye vuto. Amageza ndiye nali yese anali ngati kalasi chitsanzo kwa nyamata onse akuno kwa kunthembwe. Ofikirika kwa ine ndimaona choncho sindikudziwa sukala kupezeka sowina ofanana naye. Kwa onse amene mwachokera kuno kwa kunthembwe kumene muli tikupempheni muyandibwera mutsanzire Banda Banda. Amene apanga chitsanzo chabwino tadondesera kunoko khala kowala kwa kunthembwe kuno. Soti ndingayankhule chikundisowa kumano mabadera thokoze wina aliyense amene watinganawo nthawi ino udzakhala nafe pano. Ambuye akudalitseni. Komanso aposo khoviwa Ambuye akudalitseni. Basi ndinapikana kalikonse hayo simakhala ndi Banda Banda mukundandaula. Ambuye akudalitseni kwambiri mpingo wonse. Anzathu akuchipani kwa nthawi mudanenera muzikadankho aposo zambiri mmakhala nafe pena paliponse zikandivuta. Aposo zandivuta. Ambuye akudalitseni.
anzathu watu wankhani kuyakulalitseni iwo amenewa sabirizi wamenewa koma ndinokhudzidwa patipera sindinankhule bwino khululukani ndinu akhristu zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mfumu chifukwa cha mawu anu komanso kulira kwanu tsiku la lero, chifukwa kwa inu mwataya mwana wanu wa mmudzi tikuti pepani. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.